teşekkür ediyoruz. Burada konuşacak tek bir konu vardır. Onu Sayın Başkanımız izah edecektir. Artık Akçabat'ta bazı sivil toplum örgütleriyle beraber ses getirip Akçabatlı'nın hak ettiği bazı değerleri ilçemize kazandırmak, vakfın ve sivil toplum örgütlerinin ve siyasi parti temsilcilerinin görevleridir. Katıldığınızdan dolayı Akçabatlar Vakfı adına, başta başkanımız olmak üzere belediye başkanımıza, siyasi partinin temsilcilerine, sivil toplum örgütlerine, çok değerli basınımıza çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum. Konuyu açmak üzere Akçabatlar Vakfı Başkanı Sayın eski milletvekilimiz Doktor Ali Kemal Başaran Beyefendi'ye açıklama yapmak üzere sözü bırakıyorum. Teşekkür ederim. İzin verin, müsaade ederseniz böyle oturduğumuz yerden konuşalım. Müsaade ederseniz. Sayın Belediye Başkanım, değerli partili kardeşlerimiz ve sivil toplum örgütlerinin çok değerli üyeleri. Büyük lütfettiniz, geldiniz. Çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Şimdi efendim, biliyorsunuz Akçabat gerçekten bir güçtür. Ama bu gücü genelde çok sergileyememişizdir. Bizim milletvekilliğimiz dönemlerimizde bile Akçabat gerekli şekilde gücünü ortaya koymamış. Şimdi Trabzon'da son zamanlarda bir üniversite olayı gündeme geldi. Bu üniversite olayı efendim 500'ü üniversite istiyor, bir başka yer üniversite istiyor. Efendim en uygunu, altyapısı en müsait olan Akçabat'tır. O sebeple biz ortak bir hareket yapalım. Bu yaptığımız hareketi gerekirse Cumhurbaşkanımıza bile getirelim diyorum. Hep birlikte getirelim diyorum. Yani Akçabat'a bir ikinci üniversite isteyelim. Bizim Söğütlü'deki altyapımız ikinci bir üniversite olmaya müsait. Bayburt, Gümüşhane üniversiteleri ilk kuruldukları zaman hiçbir şeyleri yoktu. Halbuki bizim o zamanlar bile üniversite olabilecek altyapımız vardı. Ama maalesef burada iki üniversite çok büyük göründü ve o bize verilmedi. Şimdi Trabzon büyükşehir oldu. Büyükşehir olması sebebiyle bu biraz daha kolay istenilir, alınabilir gibi düşünüyorum. Bunda ortak bir irade ortaya koyalım. Siyasetçi kardeşlerimiz, İktidar Partisi'nin temsilcileri, Sayın Belediye Başkanımız, ses düşünceleri önemli. Bir şey daha söylüyorum. Akçabat geçmişte ben siyasetçi olduğumdan böyle güç bizdedir. Hatta taban siyaseti yaparız. Ama bakarsınız ki efendim öbür taraftan Kemal abi öyle konuştuğuna göre Sayın Vakıf Başkanımız değerli partilerimizin ilçe başkanları, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, değerli arkadaşlar, basınımızın değerli mensupları, değerli arkadaşlar, ben de sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle vakfımız böyle bir toplantı düzenledikleri için başta vakıf başkanımız olmak üzere tüm yönetime teşekkür ediyorum. Vakfın ilk toplantısında da söyledim. Ali Kemal Bey'le bir hareketin başlayabileceğini ben düşünüyorum. Ve şu ortamda öyle bir hareketin başladığını, yani vakfımızda bir canlılığın geçmişte de arkadaşlarımız çalışmaları oldu ama tabii Ali Kemal Bey'in bir tecrübesi var. 3 dönem milletvekilliği yaptı, il başkanlığı yaptı, uzun süre Trabzon'da doktorluk yaptı. Muhiti geniş olan bir büyüğümüz Ali Kemal Bey. Onun vakıf başkanı olmasıyla birlikte vakfımızda bir hareket olacağını hepimiz tahmin ederiz. Ve hakikaten o doğrultuda böyle bir toplantıyı da düzenlediler. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ali Kemal Bey de belirttiler. Bugünkü konu üniversite, ikinci üniversitenin Trabzon'da kurulması. Tabii işi biraz Akçabat ve Trabzon olarak ikisini birlikte değerlendirmek lazım. Karadeniz Teknik Üniversitesi Türkiye'de 3 büyük şehir dışında kurulan ilk üniversitedir. Anadolu'da kurulan kuruluş kanunu ilk çıkan üniversite 1955'te kuruluş kanunu çıkmıştır. Anadolu'da ilk üniversitedir. Ondan sonra Atatürk Üniversitesi Erzurum'da kuruldu. Biraz daha sonra şeye geçti, eğitime, öğretime başladı ama en eski üniversite Anadolu'da. Tabii Trabzon birçok özelliği olan bir yer. Trabzon kültür şehri, sanat şehri, tarihi bir şehir Trabzon. Geçmişinde önemli, Osmanlı'da önemli yeri olan bir şehir Trabzon. Herhalde ilk üniversitenin Trabzon'da olmasının bir anlamı vardır. Geçmişte ilk üniversitenin Trabzon'da kurulmasının bir sebebi var. İşte bu demin saydığım özelliklerinden dolayı Trabzon'da ilk üniversite kuruldu. Ama ikinci üniversitenin kurulmasında biraz geç kaldık diye düşünüyorum. Ben askerliği Eskişehir'de yapmıştım 1974-75 senelerinde. Orada ben askerlik yaparken Eskişehir'de bir Ticari İlimler Akademisi vardı. Henüz üniversite falan yoktu. Şu anda ben hep Eskişehir'e örnek veririm. Bunu rektörlerle de, her gelen rektörle konuşurum. Rektörlerle de konuşmalarımda Eskişehir'den bahsederim. Hakikaten Eskişehir bu üniversiteler konusunda, eğitim konusunda bayağı yol almış bir şehirdir Türkiye'de. Öne geçmiş bir şehirdir. Biz arzu ederdik ki Trabzon'da böyle olsun diye arzu ederdik. Ama bugüne kadar bu gerçekleşmedi. Trabzon bunu taşıyacak özelliklere sahiptir. Biraz evvel de söylediğim gibi. Bunu taşıyacak özelliklere sahiptir. Tabii biz Akçabat olarak, Eğitim Fakültesi Akçabat sınırları içerisinde olduğu için Akçabat olarak bakıyoruz ama aynı zamanda Akçabat Trabzon'un bir parçasıdır. Yani çok yakın bir yerdir Trabzon'a. Trabzon'un mahallesi gibidir. Geçmişe bakın, geçmişe iç içe olmuş. Her şeyde bak, futbol Trabzon'da başladı, sonra Akçabat'ta devam etti. Akçabat'ta da Trabzon'a en yakın yeri olarak Akçabat'ta devam etti. Sanatın her kolu böyledir. Onun için biz Akçabat'ı Trabzon'da ayrı düşünmüyoruz. Tabii bu üniversitede Trabzon'un ikinci üniversitesidir. Dolayısıyla Akçabat sınırları içerisinde olacak. Tabii büyük şehir olunca artık Akçabat şu bu da çok şey değil. Yani büyük şehir sınırları içerisinde olacağı için belki sadece Akçabat demek biraz kendimizden yana konuşmak gibi olur ama Trabzon'un ikinci üniversitesi olarak buna bakalım. Bakmamız daha uygun olur diye düşünüyorum. Ve Akçabat'ta olması bakımından da bizim için önemli bir kurumdur. Hakikaten çok daha önceleri olabilmeliydi. Ali Kemal Bey de söyledi. Bunun altyapısı hazır. Her yerden daha hazır. Biz geçmişte de her rektörleri, her yeni rektörü ziyaret etmişizdir ve bu yöndeki isteğimizi kendilerine belirtmişizdir. Bu rektöre de gittik arkadaşlarla birlikte gittik ve bu üniversiteye, bu fakültenin, eğitim fakültesinin, sadece eğitim fakültesi değil, şu anda 3 tane fakülte var Akçabat'ta. Eğitim Fakültesi, İletişim Fakültesi, Güzel Sanatlar Fakültesi olmak üzere 3 fakülte var, yüksek okul var, konservatuvar var, benim bildiğim. Bunlar var. Ayrıca tabii bu üniversite kurulduğu zaman sadece Akçabat'ta teşkilatlanmayacak. Aynı zamanda Batı ilçelerinde de
fakülteler ve mevcut yüksek okullar var. Belki yeni fakültelerde kurulmak üzere, yani Batı ilçelerini de kapsayan şey olarak, üniversite alanı olarak Batı ilçelerini de kapsayan bir üniversite olacak diye düşünüyorum. Bugüne kadar ben belediye başkanı olarak her vesileyle bu üniversitenin kurulmasının gerekli olduğu yönünde fikirlerimi her yerde beyan ediyorum. Dosya hazırlayıp ilgili yerlere, milletvekillerimize, bakanlarımıza, gelmiş geçmiş bakanlarımıza, herkese iletiyorum. Tabii bu kamuoyu oluşmasının da burada büyük önemi var. O bakımdan bu hareket önemli. Yani şu anda yaptığımız, bunu daha da geniş çapta sürdürmek lazım diye düşünüyorum. Bakın, bir üniversite bir şehre en az 50-60 milyon devletten getiriyor. Ben şeye bakıyorum, bütçelerine bakıyorum. En küçük üniversitenin 30-40 milyon şeysi oluyor. Orta halli bir üniversitenin, mesela diyelim ki Rize'deki üniversitenin veya Giresun, Ordu'daki üniversiteler 50-60 milyon, 70 milyonluk bir yatırım öngörüyor her sene. Bu büyük bir yatırım tabii. Bunun Trabzon'da olması, Akçabat'ta olması bizim için önemlidir. Bu bölge, Trabzon, işte demin özelliklerini saydık. Onun dışında geçim olarak en çok ticaretin olduğu bir yerdir. Yani Trabzon bir ticaret şehridir. Aynı zamanda bir eğitim şehri olmalı, bir sağlık şehri olmalı. Yani sağlık, eğitim sektörü, bu iki sektörde Trabzon'un öne geçebileceği sektörlerdir. Bu bakımdan da üniversitenin bir an evvel ikinci üniversitenin kurulması lazım. İkinci resmi üniversite diyelim. Bir özel üniversite kuruldu, vakıf üniversitesi kuruldu. Biz ikinci devlet üniversitesinin kurulmasını arzu ediyoruz. Vakfımızla birlikte ben belediye başkanı olarak her yere hazırım. Yani ne gerekiyorsa, ne yapmamız gerekiyorsa birlikte çalışmaya ben hazırım. Bunu da burada belirtmek isterim. Ve hepinize ben saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Trabzon'umuzun artık büyük şehir statüsü kazanmıştır. Bir şehir büyüklük kazandıran o şehrin ekonomisi, sanayisi, mimarisi, sanatı, sporu, gençliği ve yetiştirdiği insan gücüdür. Güzel Trabzon'umuzun son yıllarda bunlardan birçoğuna sahip olmuştur. Ancak daha büyük hamleleri ve büyük projeleri takip etmek, bilhassa ekonomiyi canlandırmak, insan gücü yetiştirmek durumundadır. Bu nedenle Erzurum, Eskişehir gibi illerde ikinci devlet üniversiteleri açılmış ve bu üniversitelerde eski eğitim fakülteleri de kurulmuştur. Çünkü bu eğitim fakülteleri, kampüsleri fiziki yapısıyla üniversite olmaya hazır alanlardır ve kolayca ikinci devlet üniversitesi buralarda kurulmuştur. Trabzon'umuzda ikinci üniversite hak etmektedir. Trabzon'da ikinci bir devlet üniversitesi kurulduğunda daha kaliteli insan gücü yetişecek ve bir üniversite sosyal bilimlerle, biri de fenle uğraşacak ve insan istihdam edecektir. İşte biz Akçabat'taki sivil toplum kuruluşları ve siyasi parti temsilcileri, Akçabatlar Vakfı'nın başlattığı Akçabat'ta ikinci devlet üniversitesini istiyoruz ve bu haklı isteği destekliyoruz. Çünkü Akçabat'ta, Söğüt'te bulunan Fatih Eğitim Fakültesi bu yerleşke için hazırdır. Ayrıca Akçabat, Trabzon'un en fazla nüfusu olan, en fazla seçmeli olan bir ilçesidir. Bugün burada Akçabat'ta ve Akçabatlıların hakkı olan ikinci devlet üniversitesinin bu ilçede kurulması için bu tarihten itibaren kamuoyu oluşturma, bu haklı dileğimizi yerel basınla paylaşmak amacıyla bu bülteni hazırladık. 83 bin seçmeni olan ve halen Türkiye'de yaşayan 550 bin hemşerisi olan Akçabat'ın bu doğru talebi devlet büyüklerimiz tarafından objektif bir şekilde değerlendirileceğine inanıyoruz. Bizler Akçabat Sivil Toplum Örgütleri ve siyasi parti temsilcileri olarak herhangi bir siyasi kaygı duymadan Akçabat'ımız için sorunlarımızı doğru şekilde dile getirme ve yetkililerin de doğru olanı yapmalarını istiyoruz. Akçabat için şimdiye kadar yapılanların doğru olup olmadığını da sorgulamıyoruz.
bugün için doğru olanın ne olduğunu bilinmesini istiyoruz. Trabzon için 2. Devlet Üniversitesi gereklidir. Bu Trabzon için bir haktır ve Trabzon'a yakışır. Ama bugünün doğruları 2. Devlet Üniversitesi'nin Fatih Eğitim Fakültesi bulunduğu Söğütlü Mahallesi'nde kurulmasıdır. Yapılması gereken budur. Bunun takipçi olacağız. Bu işin gerçekleşmesi için tüm Akçabatlar olarak kenetleneceğiz. Bu şehre yeni ufuklar açmak, yeni hedefler belirlemek bizler için bir gerekliliktir. Akçabat Üniversitesi istiyor. Sorunumuzu tüm gücüyle basınımızla paylaşırız. Akçaabathaber.com Akçaabat'tan haberiniz olsun.